Thanaio takhuk Biswajit Debbarmano Papukor auto malkhung bai pherwi bwtharmano kitingwi tini Kwraksalo Khowai amchaio malkhung mothornairok salsani bagwi bon dagogwi Bachai kami lahar kotor kasulaikha. Thwi thangjak Biswajit Debbarma bwtharjakmani soi man kubui sanlaiwi. Tamoni bagwi kasukha nokni o Bachaibari community, Hachwkni Khorang community hall gana o tamoni bagwi kasujakha? Chini Biswajit sir chini no wngkha secretary IMWU ni, Indigenous Motor Worker Union ni, bo accident wngwi yakonwi, mane direct abo murder ta, murder khai yakonwi butharkha ba. Hingke oboni bagwi chwng tini bini sok palon no, hingke sok palon. Chwng local gari, joto totally local gari off khai yakonwi manikha. Bini Agartala to Kamalpur khai chwng gari atiya highway ni. Chwng local hingya khai chwng tei Khowai, Khowai Kamalpur, Kamalpur Khowai hingya khai chwng atio. Hingke Asambari bo atikha, Asambari BMA bo chwng salaikha. Hingke chwng atina hinwi sa khe atikha. Atio konwi tabuk sak porjonto borok to sa chwng chini borok babu chwng thanani OC bo saka Papukor no lomkha hinwi kono chwng lommani kunu proof manya kho, lomkha hinwi sao. Chwng mokol baithang bo nukya kho kebo chini Indigenous Motor Worker Union ni joto songothonni borok kaisa bo nuknai kwrwi kho. Hingke obo tamo khe wngmani hingke chwng bini bagwi Papukor no Biswajit no je murder khaimani, gari pherwi yakonwi murder khaimani bagwi bono kothin saja. Emonki phasi khe phasi bono rinani wngthun, chwng obono naio ta chini je songothonni borok jotono. Nono o jaga o tabuksa joto kebo da phai, norokno kok ri phaikha je lama ta kaso chiri yakar di rok hinwi? Tabuk porjonto kebo phaiya kho. Norok tamo khainai phaiya hwnkhe? Phaiya hwnkhe chwng tongnai, chwng 6ta to, 6ta to 6ta time rimani, chwng 9ta, 10ta, 12ta, 1ta phano hor phano thangmano. Borok pura block khai di sinai chwng. Koitani simi off khaijaknai? Dhorona chwng 1-2 ghonta naimani pore khai chwng abo pura total bondo khai di sinai. Chini bor babu koto sapai ko kunu kichu bo khai chwng abono to sudu chwng block khai khai hinwi to khai wngya. Hingke oboni bagwi bo borok phai khani au norok muti khe wngbo block khai kaham wngkha. Mutui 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 emra ekta kuno santona de kuno mo kwrwi kho. Hingke cherai rok bo tabuk jotono khebijak. Kebo koto sapaiya, thanani OC bo phaiya, nini ADC sabo phaiya, kebo phaiya koni kebno kuno phaiya koni tabuk to santona de phaiya kho hinwi koni cherai rok khebijak. Hingke tei 1-2 ghonta ni pore khai pura block khai block, bike hoite gari hoite yakaya borok phaiya koni chwng bai kok sana nango abo tini salai jotono. Norok men nasingmale sabono nasingkok? Chwng SDPO sabono naisingo. SDPO saheb, Khowaini, hingke chini OC, Sukurmoni sir no bo chwng naisingo. Champahawarni. Champahawarni OC, phaiya kani chwng bai kok salai. Nini sinimung khe? IMWU ni, Indigenous Motor Worker Union ni, Asambari Oncholni President. Norok je kasutani o kuno party ni kuno involve tong? Party khe to kwrwi, tabuk chini mo driver somik, pura somik, jotono somik, je phainai oro jotono somik. Je ko Biswajit no thutai bwtharnai Papu Kor. Tam bo section o bwswk kwrak khai majra berkha no, bono? Agi to chwng accident case wngmani, hingke aboni chwng 27 tarikh o chwng case register wngkha. Ebong 28 tarikh o bo thwikha, thwima loge loge tei section 8 wng thangkha, 304. Erpore bono loge loge no chwng arrest bo khaikha, miya court o forward khaijakha, bo tabuk JCU o tongo. Sir, case ni number rok bwswk rok nabo? 29, 2023. Hingke da public rok to kwbangma joli laijak. Je mo hai khe dus kwrwi twi je lama kinaro o bwsai tongmani Biswajit. Na, na, thik ase, abo public jolinai, public ni interest no sob police bo chakri khaio. Thik ase? Ar investigation bini prima facie phaino bono arrest khaio. Hai diba? Sir, gari bai je atwi khe thutai bwthar kwlangjaknai. Je gari je malkhung chalogwi tongnai borok to je driver license tongo, boni kwbangma boni policy tongo. Abo hai rokno kwbangma je naimwthangni bwkhaktwi rogo case ni bisingtwi abo yogwi phaio ba yakarjago. Abo rok le bwtwi? Abo to ain ni kok. Tabuk chini je investigation process kunu durbolota kwrwi ebong durbolota wngnani kok ya. Chwng jothesto evidence karinai, evidence hwnwi chwng obviously charge sheet khai, ni jate sothik bichar manthu bo chwng. Sukramani Debbarma, OC Champahour Police Station.